May bitbit na regalo as sinakasulot nin Santa costume, alagad bako sinda si Santa Claus kundi an miyembros kan Santa Elena Camarines Norte Police na naglibot as sinagtaonin kaugmahan sa piling kaakian sa anom na barangay kan Banwaan. Lunad kan sa indang police mobile o an sa indang Santa Sleigh, linibot kan Santa Cups ang mga barangay nin San Vicente, Plaridel, Don Tomas, Tabugon, San Pedro asin poblasyon. Ang pondo po nito ay nanggagaling po doon sa magpo namin, yung Municipal Advisory Group. Meron po silang monthly dues na contribution. Then yung pag naiipon po yun during December, yun po yung pinamimili namin ng mga laruan. Pagbida kan Santa Cups, mismong sindaan na makal as sinamatos kan mga regalo. Sa total na 600 na kaakian kan Banwaan. Taong 2016 pa kan pinuunanan proyekto, asin padagos na pigigibo tuyong Disyembre. Pag dadating po ng November pa lang, marami na sa amin nagtatanong, mga nag-aabang, nagtatanong kung magkakaroon po ulit kami ng ganong activity. Kasi talagang, sabi ko nga po, since 2016 pa ito, ay inaabangan na po nila yung mga kapulisan na magsuot ng Santa Claus at mamigay ng regalo. Apwera sa magirasin kaugmahan sa kaakian, obheto man kaining aktibidad na halion sa isipan kan kaakian, ang takot sa kapulisan, asin mahiling sinda bilang kasurog kan Banwaan na pwede dulukan anumang oras, urog na kung kinakaipuhan nin asistensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laorne Miranda.